Wat prachtich waar hjoed. Rêstich waar, de sinne derby, temperatuer krekt ûnder nul. Mar dan kinne je gewoan mei de trui oan bûten stean. No ja, ik ha de sjaal noch om, mar dat sil de kommende dagen oars wurde. It wurdt kâld, foar it gefoel ek flink kâld. Allerearst mar even de jûn en fannacht. Ja, we begjinne noch mei rêstich waar, fierders opklearrings, mar stadichoan al mear en mear bewolking. En letter fannacht ek al ris even wat snie of lichte snie. De temperatueren troch al dy bewolking tusken de min 4 en min 6 graden, dus net echt leech. En de wyn dy komt út it oasten wei, dy wurdt letter matich oant frij krêftich, krêft 4 oant 5. En de sterkste wyn natuerlik yn it kustgebiet. Ja, moarn oerdei. Bewolking, ris even wat snie, letter wer drûge perioaden, de sinne hat it dreech en de temperatueren min 1, min 2 graden. Smyt net folle op, hear. De wyn wol, dy is matich oant krêftich en dy fielt kâld oan. Dêrtroch fielt it ek flink kâld oan en dan kinne je net sa bûten stean as ik no. Nee, de jas moat moarn oan, goed klaaie. En dan troch nei de nacht, min 7 graden en op nei it wykein. Sneon, temperatueren ûnder nul oerdei, lichte froast. Wat snie miskien, bewolking, yn de nacht min 7. Snein, miskien ek wol wat snie, bewolking, oerdei min 1, min 2. Yn de nacht min 6. En dan moandei rint dy temperatuer noch in bytsje op, oerdei de bewolking, wat snie, yn de nacht min 5 graden, sa gemiddeld oer de provinsje hinne. Ja, dat smyt net op ast it oer iisgroei hast, want de strenge froast dy misse we noch hieltyd. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.